Шупашкар хули паян халӑха пӗтӗм чӑваш диктантне пухрӗ. Ӑна ӑрусен хушшинче тӑван чӗлхе сумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш диктантне ҫыракансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне иккӗмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑвашла калаҫакансен те, тӗрӗс ҫыракансен те йышӗ кӑштах йӑшни сисӗнет. Тӑван мар чӗлхепе калаҫакансем те чылай. Мероприятие йӗркелекенсен шучӗпе пурне те пӗрле пухса диктант ҫыртарни хут пӗлӳлӗх шайне тӗрӗслеме тата тӑван чӗлхене аталантарма май параҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи вӗт вӑл икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче вӑл калаҫу сӑмахӗ, иккӗмӗш пайӗ вӑл ҫырма пӗлсе хӑвӑн шухӑшна тарӑн шухӑш пулать санӑн та кӗскерех пулать, ӑна хут ҫине ҫырма пӗлмелле. Запятойне ӑҫтан лартассине ӑҫта ҫавӑнтан ҫак сӑмахӑн тытӑмӗ улшӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та грамматикӑна пӗлни вӑл питӗ кирлӗ вырӑн йышӑнса тӑрать. Диктант ҫырма килнисен хушшинче такам та пур. Студентсем, преподавательсем, культура ӗҫченӗсем тата ыттисем те. Чӑваш чӗлхи пире питӗ кирлӗ. Чӑвашсене, паллах, питӗ кирлӗ. Ку пирӗн аттепе аннен чӗлхи, асаттепе асаннен чӗлхи. Ӑна пирӗн аталантармалла, малалла, малалла ҫул памалла. Эп шутлап ҫавӑнпа та диктант вӑл ҫав пӗр ҫулӗ малалла аталантаракан ҫул. Диктант ҫырни вӑл чӑвашлӑха аталантарма пулӑшать, хамӑр пӗлӗве тӗрӗслеме пулӑшать. Диктант ҫырма килнисем вара хамӑра хамӑр тӗрӗслени питӗ кирлӗ теҫҫӗ. Анчах та тӗрӗсленинчен ытларах вӗсене тексчӗ питӗ кӑсӑклантарать. Унта чӗлхене юратма вӗрентни, тӑван халӑх историне тата та ытларах тӗпчемелли шухӑшсем пур-ши тесе шухӑшлаҫҫӗ чӑвашсем. Диктант текстне чӑвашсен паллӑ поэчӗ, тележурналисчӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Марина Карягина хатӗрленӗ. Аудиторире диктант текстне автор хӑех вуларӗ. Культура – халӑх чунӗ. Диктанта аудиторире килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче тата Чӑваш наци телевиденин сайтӗнче итлесе ҫырма май пулнӑ. Харпӑр хӑй ҫырнӑ материала тӗрӗслеме вара электрон почтипе ярса памалла пулнӑ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пӗтӗмлетӳсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн сайтне вырнаҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.